1 grup seni lenong gaya bersama. Lenong gaya bersama tentunya masih eksis, dipimpin langsung bersama Bapak Rojali Majong yang diwakili oleh Bapak RT Nabi dan tentunya dikoordinatori langsung bersama Bang Didi, yang tentunya masih tetap beralamat di Jalan Kampung Bulak Panas, Baru Jaya, Kelurahan Kecamatan Kalideres, Jakarta Barat. Pada malam hari ini, Lenong Betawi Jaya Bersama, karyawan-karyawati telah bersepakat kepada sutra darah kami akan membuka satu buah judul cerita atau lelakon yang berjudul Elang Kecil Haus Darah atau terjadinya di kota Palembang. Lenong Betawi Jaya Bersama pada malam hari ini tentunya bekerja sama dengan JM Sound System dan tentunya disiarkan langsung oleh CR Studio. Lain lubuk, lain padi, lain toki, lain masakan, begitu juga lain lenong, tentunya lain sutradara, tapi cerita yang kita tampilkan tuntas Betawi asli tempo. Bagaimanakah sepak terjangnya cerita tersebut? Mari kita saksikan dari awal hingga akhir dengan satu buah judul cerita atau lelakon yang berjudul Elang Kecil Haus Darah atau terjadinya di kota Palembang. Selamat menyaksikan. Pak. Aduh, mama, dimasih anaknya lelaki. SGM lagi aja, WSG mah. Iya. Beneran. Ini rencana udah bikin nama ini. Kalau anak laki-laki. Nama mah belum Bang Dodo. Oh, kata saya mah yang bagus mah saya juga punya cadangan mah. Apa? Samir. Ayo. Kira-kira kalau iya mak, ini laki saya kemana ya lagi belum juga balik ini udah berapa bulan mak? Iya ini mau udah berbulan-bulan bentar lagi juga saya mau rojol belum juga balik mak ya. Mak jangan kemana-mana mak. Iya. Tuh mak, siapa tuh mak? Saya pulang. Iya mak. Bang, ya Allah bang, kenapa baru pulang bang? Maafin gua Neng, ya kalau gua baru pulang. Sebab namanya gua di jalan, rintangan gua ada aja. Lu jangan khawatir Neng, abang datang dengan jiwa sehat walafiat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Selamat ya bang. Sekarang gimana bang? Ya. Ini anak abang lagi mau. Nah, ini begini Neng. Ya, bang. Sekarang gua mau runding sama Jangan jauh-jauh, Mak. Beras cuci mah beras. Iya. Waduh. Ada apa, Bang? Iya, Bang. Ini duit dia buat biaya lahiran. Ini senjata gua kasih. Ini senjata kakak kuda. Ini buat apa, Bang? Lu jangan kasih orang tahu. Lu jangan kasih orang. Pokoknya kagak yang tahu saya itu. Oh, gitu ya, Bang. Maksudnya ntar ini gimana, Bang? Lu umpetin aja. Oh, saya taruh sumpetin. Gua permisi dulu. Apa mau kemana lagi? Bang! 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 Ini gimana ini, Mak? Suami saya baru pulang sekarang udah pergi lagi, Mak. Nggak tahu, Bang. Mak, Mak, umpetin. Ayo balik lagi ke dalam yuk, Mak. Ayo, Mak. Abang jangan khawatir. Ya, Pak. Pak, Ya. saya mau nanya. Ya. Apakah ini benar rumah Suparman? Rumah saya benar. Benar. Rumah saya. Si Parman itu sama emak mantu. Mantu. Iya. Benar dong berarti. Iya. Ada orangnya, Pak? Kok ada? Saya manggil gua apa emak? Ya, gua manggil apa gua oke ini emak. Mak, Gua boleh, emak boleh. Maaf, Mak. Seribu maaf sama emak. Apa-apa? Suparman ada di dalam. Enggak ada. Emak jangan bohong sama saya. Ya kalau nggak percaya silakan cari kan. Bukan. Gua tahu. Antara yang lu periksa di dalam. Suparman. Ada apa sih, Mak? Hah? Ada yang nanya? Ada Suparman. Ada siapa? Bukan. Ada. Saya kan ke dalam. Saya mau tanya anak buah saya. Itu aman, nggak ada aja nih perempuan dua. Yang ini mah pergi. Yang mana bininya Suparman? Ini anak saya, Pak. Tolong kemari. Ini persen duit. Iya, Mak. Bener, bener, Mak. Bener. Persen saya. Ini benar bininya Suparman. Kalau nggak salah. Suparman udah pulang. Tadi sih pulang, tapi udah berangkat lagi. Kemana dia? Udah nggak ada. Mpok jangan bohong sama saya. Saya nggak bohong. Saya bener-bener saya nggak bohong. Suparman ngasih apa sama Mpok? Ngasih apa, Mak? Duit, Pak. Duit? Selain duit? Kau yang nggak melihat, Pak. Pak. Sungguh mati aku penasaran, Pak. Cuma hanya ngasih ini. Aduh. Bohong. Berarti Suparman sudah pengkhianat itu. Udah saya bilang, udah kasih anak udah pengkhianat. Lu rebut. Jangan Pak, Pak, jangan Pak, jangan Pak, jangan Pak. Thank you. Aman kan? Tiba ngaku aja susah banget tuh jadi perempuan. Hah? Asal lu tahu, laki lu tuh satu gerombolan sama gua, asal lu tahu. Hah? Bongkar. Iya. Kenapa? Si Bongkar si Suparman sudah kau. Nah, gua lihat bininya dempel. Nah, cocok buat abang. Makanya abang kagak ngurusin lu pada. Atuh abang jangan main gorok-gorok aja anak orang bang. Pas daripada digorok buat bininya anak. Nah, jadi bapak ini aja bang. Cocok buat abang. Waduh. Ini. Mana? Kita sekep di benteng. Mau kagak? Bongkar. Gontor. Lu bawa tuh. Hah? Lu gendong ngapain? Memang bang kalau di perempuan dimampusin sayang. Kalau buat abang mah cocok. Ada apa sih bang? Nah. Gimana ya? Mau ya kak? Bang, tadi abang marah-marah sama suami saya, sama juga saya. Sampai saya dijatuhkan tangan sama abang. Tapi sekarang abang balik pikir mau suka sama saya. Apa abang nggak salah? Lukai saya. Kok gua salah? Hah? Gua orang luar. Gua kasar, gua halus, itu urusan gua. Mau kagak lu buat bini gua? Bentar bang ya. Oh iya. Sekarang begini ya bang. Kalau memang abang maksa sama saya, mau ingin berumah tangga sama saya, tapi saya mau sama abang. Tapi nanti nunggu anak saya lahir dulu. Nah, gimana dadang? Aduh gua kagak sabar nungguin dia lahir dulu. Udah, udah lu engkol diam-diam mendadak bikin keder nih anak. Memang bener bang. Andai kata kalau dibilang hitung biji-biji ngelem. Iya itu di babas juga nggak bisa, ditimbulin juga kagak bisa. Karena nih anak emang punya. Waduh. Tunggu dulu. Nih, mau kagak apa gua dia? Hah? Kan tadi saya udah bilang saya mau sama abang, tapi nanti nunggu saya anak saya lahiran dulu. Bener juga bang. Lahir aja lah. Ya kalau abang kepang gimana ntarnya? Oh jadi nunggu lu lahir dulu. Betul bang. Nanti lu mau sama gua? Saya mau. Dadang, ah, Cengkareng nyampe kayu besar. Siapa namanya diundang? Lu bilang deh juara gua hajatan, mau kawin gua. Ai. Pokoknya saya panggil ondel-ondel rada 6. Ai. Sama topeng monyet. Aduh, masalahnya kalau panggil Lenong sama panjang abang. Dadang. Aduh, perut saya sakit bang. Aduh, makanya saya. Waduh. Aduh, ayo. Wow. Aduh. Cari bidan tuh, cari bidan yang bisa. Tunggak. Berarti lelaki. Tunggaknya berdiri, Bang. Ai. Iya, waduh, mana matanya belok. Ini gua bingung, mukanya mirip bapaknya, badannya mirip yang di sono. Ini mata si nondeng ini belok. Ini kayaknya emaknya turunan jabla ya kayaknya. Iya, bagaimana, Bang? Gua harap-harap punya keturunan lelaki. Iya. Bagaimana, Bang? Makanya ini anak sih. Waduh, tak dulu, Bang. Tak dulu. Begini, Bang. Kita kan seorang juara. Kalau ngurusin anak bukannya, Bang. Ini anak mau nete apa aja, ilah Bang mau miara jable ya, Bang. Lu timang-timang aja. Waduh, kagak sanggup mau lu netein lu. Netein lu mau. Mbok, jangan sembarangan lu. Waduh, anak orang gede kagak mati ya. Ya. Wah, gampang, Bang. Mendingan cari orang yang bisa ngerawat nih anak, Bang. Kalau kita ngerawat anak bukannya, Bang. Iya. Jadi lu mesti titip kemana? Bingung saya juga. Saya Lu banding dulu deh. Hei, Tol, lu gantian, Tol. Lu pandiin dulu, Tol, lu pandiin. Lu pandiin. Ini anak, waduh. Hah? Jangan dibanting lagi nih orang. Pandiin lu, pandiin. Ayo dah. Ayo. Ini saya harap-harapin. Perjanjian yang saya pegang. Kalau anaknya lahir dia mau sama saya. Bob. Iya, Bang. Ada apa, Bang? Gimana perjanjian? Bang, sekarang saya sudah, saya udah alhamdulillah saya udah lahiran. Tapi abang sekarang lagi janji saya mau nikah sama abang. Bang, sekarang begini, hancur lebur di badan saya tetap nggak mau, Bang. Oh, jadi lu mengingkari janji sama gua? Lu bilang anak lu lahir lu mau sama gua? Karena saya masih punya suami, Bang. Lu kagak takut sama gua? Bang, karena saya takut sama suami saya, karena saya masih punya suami. Lu jadi ingkar janji sama gua? Bang, bukannya saya ingkar janji, Bang. Apa itu, Bang? Karena saya masih punya suami, Bang. Suami lu udah kabur dari bentengan gua. Walaupun dia udah kabur, tetap saya masih punya hak. Oh, jadi lu kagak mau mengingkari janji sama gua? Iya, Bang. Sini, lu tahu, nih raja tega, raja kejam di daerah Palembang. Iya, Bang. Ditakutin sama orang. Mau kagak mau sama gua? Saya nggak mau, Bang. Harus mau? Nggak mau. Nggak mau juga? Nggak mau, Bang. Ya. Suami, Bang. Oh, jadi lo menungguin suami? Betul, Bang. Kabur dari gua? Iya, Bang. Gak takut mati? Bang, masalah mati itu takdir yang kuasa, Bang. Mau nantang gua? Mau nantang gua? Saya berulang kali kata, saya nggak mau, Bang. Oh, jadi lo menungguin laki lo tetap nggak mau sama gua? Nggak mau, Bang. Lo bagi dipaksa nggak mau sama gua? Tetap, Bang, saya nggak mau. Antara bongkar botol, lu pegang. Dulu, Bang. Dulu. apa? Kita bunuh, kita gorok lehernya, kita tadangin darahnya buat nyusuin itu bayi. Iya. Lah gua kagak ngeliat, tolol. Tadangin, Kol. Pegang kakinya yang kencang. Sekarang begini, itu udah mati. Kita buang di hutan. Kita jadi makan macan. Ayo, buang. Ini kita menghilangin jejak. Sekarang begini, bawa tuh anak, lu susuin nama darah ibu. Ayo. Udah, sini. Diapain tong, diapain? Aman situ. Naboknya gimana? Hei, Pak, saya bilang potong, baca cuma begitu doang. Sekarang begini, Eko, gua bingung nih anak namanya siapa. Ah, jadi begini, Pak. Udah gede belum punya nama, gua bingung. Saya punya usul. Berhubung dia belum punya nama, dia kita minumin darah. Bagaimana kalau kita namain si Alang Aus Darah? Oh, jadi Lang Aus Darah. Nah, itu yang bagus. Nah, gimana bongkar? Botol. Lu jelasin namanya. Ini, Tong. Ini. Sekarang begini, Tong. Udah sepakat sama ting-ting lu pada apa-apa moyang lu. Si lu gua namain si Elang Aus Darah. Ya lu mengikuti aja gimana gua. Baik. Jadi begini, Tom. Kenapa lu yang namain Elang Aus Darah? Iya. Karena tadi kecil lu main sepeda, jatuh, lu takut sama darah. Jadi yang namain Elang Aus Darah. Kalau aus darah kan main darah. Bukan artinya bukan kesono, ngerti kagak sih? Udah. Bapak-bapak lu sial. Sekarang begini, lu udah dewasa. Hah? Cita-cita lu mau kemana? Udah gua bilang sama encing lu, si Si Gelalang aus apa? Lu si Gelang aus darah. Emangnya kenapa? Lu nyari main perosotan kaki lu berdarah bukan? Jauh. Kagak mudeng kalau diajak ngomong nih anak. Lu denger nggak? Ya, lu mau ponakan lu mana ada bokap. Yang merah. Ya udah yang benar. Emang galak-galak banget sama antum. Makanya lu jangan kolokan sama cincin lu. Cincin lu juara semua. Lu jangan kolokan, jangan jadi keserimpet gua. Gua pengennya nyekol lu aja kalau bukan anak gua sial. Ya udah, lu belum ngerti masalahnya anak saudara. Mantap. Mantap. Iya, ini jadi tujuan lu mau kemana nih? Apa? Lu pengen beli baju baru. Ayo. Pengen beli motor. Ngomong. Woi, yang pantatnya gede. Ya, untuk ngomong itu. Contoh. Ekor kasih duit. Dia mau ke pasar mau beli tanah. Sepeting apa tuh? Cepet pancing. Ya. Hei. Dulu. Ini kagak dihabisin nih. Nah, sedikit gak mau. Oh, saya ditolong. Sedikit. Nih, masa duit habis, aduh. Udah lu bawa itu. Ini lu habisin 17 M nih, tau gak? Udah lu belanjain kalau apa aja di situ. Udah lu belanjain. Hah? Pasarnya lu beli. Ya, udah. Kita mau dulu ya, mau beli baju baru. Iya, udah. Ya, udah sono. Salib. Red. Masa gua jagoan. Ayo udah. Abang, kita berangkat jalan-jalan dulu ya. Hati-hati di jalan. Mau. Gua jagoan. Gua jagoan. Udah lu berangkat. Bongkar. Kita tunggu pengabaran anak. Ayo. Tinggal berdua sama abang. Abang kerjaannya masak mulu. Atau ada gak ajak adek kemana kek? Abang beda jauh umurnya sama saya 35 tahun. Abang, bang. Mau apa sih? Gua lagi tidur. Abang kalau punya bontot mah tuh ajak-ajak kemana kek? Nih ini begini Pi, gua juga bingung sebenarnya nih. Bingung kenapa? Suka ngelamun aja. Kita kan hidup cuma berdua. Iya. Orang tua udah kagak ada. Udah main. Sekarang begini aja dah. Kita ke pasar aja yuk. Ke pasar? Iya. Abang punya duit? Ya itu mah begini. Siapa tahu kita dapat kerjaan. Oh jadi abang yang kerja saya yang belanja. Iya. Ya udah jangan lama-lama di rumah. Ya, ayo. Ya udah yuk. Rindu-rindu anak bangsa. Ki, udah jangan ngeladenin orang berjaya dah. Itu orang ganteng amat ya. Ganteng katain PA. Saudara gua dikatain PA, gua kagak seneng banget. Itu kira-kira orang apa monyet ya? Nggak tahu. Lah PA, tukang congkring begitu. Ayo kita berangkat yuk. Enggak, saya penasaran sama itu lelaki. Udah ya, namanya di pasar mah jangan sembarangan aja deh. Oh, jangan sembarangan. Waduh, dia mah kabur-kaburan terus. Ala cowok. Saya, kamu nanya. Jadi ditanya-tanya. Abang, ini abang mau kemana bang? Kok kita sama ya? Saya juga sama mau ke pasar bang. Kok bisa kebetulan begini sih bang? Saya ikut abang. Kemana bang? Oh, jadi abang mau ngajak saya? Mau ngajak belanja? Saya sama abang saya. Oh, udah biarin dia mah, terus saya bilangin aja, terus saya WA-in. Abang mengajak saya jalan-jalan ke pasar. Ini abang mau ngajak saya, emang abang demen sama saya? Oh, jadi abang mau kenalan? Ini dong, kayak anak muda. Bang, ini jujur kenapa bang? Oh, jadi abang demen sama saya? Beneran? Nggak bohong? Jangan sembarangan Neng, tanya dulu siapa namanya. Oh iya. Orang dari mana? Bener ya. Anak siapa, bapaknya siapa? Saya belum kenalan ya. Iya. Bang, abang namanya di mana? Di rumah. Itu siapa orangnya? Oh, nama abang Usup. Kenalin bang. Nama saya Selfie. Ini nggak geter-geter. Selfie bin apa? Bin Enan, iya. Siapakah dia yang selalu abang saya. Ini siapa, Pi? Ini pacar saya, Bang. Set. Nyari kerjaan lu pacaran. Bang, abang kalau emang demen sama saya ngomong langsung sama abang saya. Iya, kalau bisa mah udah jangan lama-lama lah. Ya. Saya punya niatan ketemu sama adik abang. Bagaimana kalau saya minta izin kepada abang? Saya mau nikah nih. Kalau saya mah begini, Dek. Iya. Saya nggak keberatan. Artinya bagaimana tanya dianya aja. Ya kalau emang abang saya setuju ya saya mah udah nurut aja, Bang. Saya mau, Bang. Ini begini aja, Pi. Kalau saya udah setuju, si adik ini juga udah setuju. Ayo kita ajak pulang aja. Ya udah ya, udah kita gulung-gulung, Bang. Baik, demikian tadi sebuah judul cerita orang kecil saudara sampai di sini. Semoga penonton semua kami yang masih.